Croeso i'r podlediad Dysgu am ddysgu. Bethan Hywel Jones ydw i, a dwi'n Rheolwr Uned Cefnogi Teuluoedd gyda Cyngor Sir Ynys Môn. Mae y bennod yma heddiw yn sôn am y cyfnod rhwng 3 a 4 oed, pan fydd plentyn yn gallu cael addysg gynnar am 10 awr yr wythnos, ac elfen gofal o fewn darpariaeth cylch meithrin, y manteision o hyn, yn le ac pryd mae hwn ar gael. A gawn ni weld pwy sydd gennym ni hefo ni heddiw. Haia, Nerys dwi'n uwch athrawes y tîm Blynyddoedd Cynnar ar Ynys Môn. Warrington, dwi'n un o athrawon cefnogi ar tîm Nerys yn Ynys Môn. Owen ydw i, ac dwi hefyd yn athrawes cefnogi yn y Blynyddoedd Cynnar ar Ynys Môn. Diolch yn fawr genod. Wedyn, da ni yma heddiw i gael bach o sgwrs amdan addysg yn y blynyddoedd cynnar. A mae hynna yn addysg sydd ar gael i bob un plentyn rhwng 3 a 4 ar draws Cymru. Wedyn, dipyn bach o sgwrs ynglŷn â sut mae'n gweithio, beth yw'r bydd i'r plant, sut mae'r rhieni medru cefnogi plant ac yn y blaen. So, da ni eisiau cychwyn efo rwy'n mynd ati egluro pryd mae'r addysg ar gael i'r plant bach pan maen nhw'n 2, pryd maen nhw'n cael cychwyn? Maen nhw'n cael cychwyn fel rheol, Bethan, yn y lleoliadau pan maen nhw'n ddyflwydd a hanner. Wedyn, pan maen nhw'n cychwyn yn ddyflwydd a hanner, maen nhw'n gorfod talu am y wasanaeth, achos dydyn nhw ddim, maen nhw'n cael y gofal, di hwnna, da ni'n galw hwnna'n gofal. Wedyn, os ydy'r plentyn wedyn yn cychwyn ym mis Medi, a dydych bod yn cael ei benblwydd rhwng Medi a Rhagfyr, yr Ionawr wedyn fydd y plentyn yna'n deilwng i addysg am ddim. So, bydd am rhaid iddyn nhw dalu wedyn, mae'r grant adran addysg wedyn yn cicio fewn ar gyfer y plentyn yna. Ond os ydyn nhw'n aros wedyn, dydwch i clwb cinio ac i sesiwn pnawn fatha gofal, mae rhieni wedyn yn gorfod talu am y wasanaeth yna. So wedyn, mae o yn gymleth. So, da ni'n cael gymaint o gwestiynau am hyn gen pwyllgora ddim cweit yn siŵr pryd i godi pres, pryd maen nhw'n deilwng i'r addysg am ddim, mae o'n gymleth. So, da ni'n trio wneud o mor syml a da ni'n gallu, ond mae o dal yn anodd i ddallt. So, plant sydd yn 2 rhwng Medi a Rhagfyr, yn yr Ionawr maen nhw'n cael ei addysg am ddim. Os ydy'r plentyn wedyn yn cael ei penblwydd rhwng Ionawr a gwylio'r Pasg, mae yna ddyddiadau penodol, 31st of March, dwi'n meddwl ydi o, mae'r plentyn yna yn cael ei addysg am ddim ar ôl Pasg. OK, ga i stopio chdi fyna? Dwi torri lawr beth ti ddeitha fi. So, os ti plentyn 2 a hanner ti'n talu, ac os ti o'n 2 dyda ar yr 5 o Fedi, dydy o'm yn cael ei addysg adeg yna felly, na chdi? Na chdi. Mae'r plentyn bach na'n gorfod disgwyl tan mis Ionawr. Yndi. So, bob un plentyn sy'n 2, Ionawr mae'r cynnig addysg yn cychwyn i bob un o'n plant ni. Na, dim i bob un. Na. Y tymor ar ôl iddyn nhw godi'n 2, maen nhw'n cael ei addysg am ddim. A wedyn mae hynna'n mynd i ddigwydd ar ôl Pasg, felly? Mae'n mynd i ddigwydd yn Ionawr, a mae'n mynd i ddigwydd ar ôl Pasg, ac yn anffodus os gennych chi blant fatha fi sy'n cael ei geni yn yr ha, dych chi ddim yn cael ysgol feithrin am ddim, maen nhw'n cael yr addysg wedyn yn ysgol. Dyna di addysg am ddim nhw. Achos maen nhw'n ifanc yn ei blwyddyn, llbo? Ie, maen nhw'n colli allan. Be am y rei sydd yn deilwng o 30 awr am ddim, neu am 20 awr gofal a 10 awr? Os ydy hynna mond efo'r gofal, yndi? A mae heina yn blant sydd wedi bod yn yr ysgol, wedi bod yn dosbarth meithrin yn yr ysgol, ac wedyn sy'n mynd yn ôl i cylch wedyn i gael clwb cinio a cael bod gofal ydy hwnna. So mae hwnna yn cicio, mae hwnna'n rhywbeth ar wahân sydd yn cymhlethu pethau yn bellach, ia? A di hwnna'n digwydd ar yr un cyfnod, Nerys? Pan maen nhw'n 2, unwaith mae'n di addysg, mae'r un tymor efo'r 30 awr neu'r cynnig gofal plant fel mae o, ia. Mae hwnna'r un peth adeg yna. So ti'n cael 10 awr addysg a 20 awr o gofal i wneud y 30 i gyd i fyny felly. Ia. Ond mae fedru rhieni penderfynu, reit oce, dwi'n mynd i gymryd yn addysg yn y cylch meithrin, ond dwi eisiau'r gofal efo anti-gene sydd yn
warchodwraig neu mewn meithrinfa breifat, mae o fyny rhieni lle maen nhw eisiau plant fynd i gael y gofal de. Ond fwy ar yr ynys rwan, da ni'n gweld bod y cylchoedd meithrin yn cynnig y gofal na, y gofal trwy dydd de. Mae gen ti rei lleoliadau sy'n cychwyn clwb brecwast yn bora, wedyn maen nhw'n cael ei addysg, wedyn maen nhw'n cael y gofal yn y prawn, ti'n gwybod, maen nhw'n cael yr aprawnd yn y prawn, a weithiau mae'n clwb ar ôl ysgol da. So mae'r elfen gofal ar yr ynys wedi traws newid, sy'n ni'n dweud, yn y 2 flynedd dwytha, yn wedig ers y pandemig, achos mae rhieni eisiau plant fod yn eu cynefin, dydy Bethan, ti'n gwybod, maen nhw eisiau cael eu gwarchod yn y pentra lle maen nhw'n byw. So, ti'n gwybod, mae'n constantly newid yn da. Efo'r gofal, ydyn nhw'n cael y cinio yn rhan o hwnna ta, sy'n angen dod â bocs bwyd i hunan? Mae'r mwyafrif yn dod â bocs bwyd i hunan, ti'n gwybod? Ond os ydyn nhw'n mynd i meithrinfa breifat wedyn, mae gen ti llefydd sydd yn darparu bwyd ar eu cyfar nhw, ti'n gwybod? A mae hwnna'n rhan o'r pris ti'n talu, dwi'n meddwl, am y gofal, de. Ond o ran cylchoedd, achos does y ddim lot o gylchoedd efo y cyfleusterau i allu darparu bwyd, felly fel arfer mae'r plant yn dod â bocs bwyd i hunan, ti'n gwybod? A mae'n gweithio dda. Jackie, wedi di egluro dipyn bach amdan mae Nerys ti sôn am lleoliadau a defnydd y cylchoedd a defnydd y gair cylch meithrin. Wyt ti'n medru egluro be ydy'r llefydd yma lle sa ti'n medru cael yr addysg a'r gofal a lle maen nhw gynnu ni ar yr ynys? Wel, mae yna gylchoedd dros yr ynys i gyd. Be da ni'n alw'n cylch meithrin yn darparu yr addysg a rhan fwyaf rwan yn darparu gofal hefyd. Mae gennym ni hefyd lleoliadau sydd wedi gorfod tendro ar gyfer cynnig gofal plant. Mae hynna ar y funud fatha cabana yn yr ynys. Dwi'n meddwl bod gennym ni 6 ar hyn o bryd. Dim ond nhw'n rhedeg o wahanol fatha busnes. Mae y cylchoedd yn cael ei rhedeg gyn bwyllgor, a'r pwyllgor sy'n rheoli y cylch meithrin. Ond mae'r cabana yn cael ei redeg fwy fel busnes. Mae gennym nhw fwy o fatha rheolwyr a falle. A swn i'n deud, mae yr gwasanaeth i gael ei gynnig gyno y cylchoedd neu'r cabana yn debyg iawn, achos bod plant yn gallu mynd i fewn a cael, yn y cabana rwan, maen nhw'n gallu cael clwb brecwast, maen nhw'n gallu cael ei addysg, wedyn mae yna glwb cinio, fydd yna wedyn gofal yn y prawn, lle fel arfer mae plant dosbarth meithrin yn dod o'r ysgol i'r caban i dreulio 2 awr a hanner, a wedyn ar ôl yr cyfnod yna, wedyn mae yna glwb ar ôl ysgol yr rhedeg hefyd. Mae hwnna'n cael ei gynnig yn bob un caban sydd wedi tendro amdan y busnes ac yn rhedeg fel busnes. Ond yn y cylchoedd, mae yna lawer iawn o cylchoedd ni rwan hefyd yn cynnig clwb brecwast. Wedyn mae gennym ni yr addysg, yr rhedeg am 2 awr neu 2 awr a hanner. Mae'n dibynnu ar y lleoliad. Mae rhai rhedeg am 2 awr am 5 diwrnod yr wsos, a mae lleill y rhedeg am 2 awr a hanner am 4 diwrnod yr wsos. Mae'n dibynnu ar y lleoliad. A wedyn, ar ôl cael ei addysg, mae plant yn gallu mynd adra, neu maen nhw'n gallu aros i glwb cinio sydd yn gost. Mae rhiant yn gallu talu, neu maen nhw'n gallu gael o dan y cynllun gofal plant. Mae'n dibynnu hefyd ar criteria yr rhieni, dydy. Dydy bob rhiant ddim yn gymwys i cynllun gofal plant. Maen nhw'n gorfod dod o dan criteria faint maen nhw'n weithio a falle, a maen nhw'n gorfod seinio fyny iddo fo hefyd a cael cytundeb. Ti'n bod fatha pan maen nhw'n rhedeg gwan, fatha cylch yn ystod tymor ysgol, os o wasanaeth ar gael wedyn i'r rhieni, ti'n bod allan o oriau, pan mae gwyliau falle? Oes, llawer iawn o'r lleoliadau wan yn cynnig clwb gwyliau. Reit, oce. Mae hwnna'n rhedeg trwy bob gwyliau, yn dibynnu ar y gofyn y deud y gwir. Os oes fwy o ofyn, mae yna fwy o glybiau, mwy o wasanaeth ar gael. Mae bob un caban sydd wedi tendro rhedeg fel busnes, mae o fran o'r contract iddyn nhw gynnig clwb gofal, a mae'r clwb gofal yna ar gael i bob. Talu am hwnna mae rhieni wedyn, ia? Maen nhw'n gorfod talu, a wedyn mae dibynnu ar beth di capacity y lleoliad i gynnig o dydy. A maen nhw hefyd yn gorfod gwneud cymhwyster i hwnna. Mae gennyn nhw gymhwyster cynllun chwarae, dwi'n meddwl, dio?
A wedyn, maen nhw wedyn efo hyfforddiant, a maen nhw i gyd wedi hyfforddi ar gyfer diddannu'r plant yn ystod y gwyliau a gweithio ar gwahanol agweddau. So mae o fatha, so dwi'n dangos yn oed wan, ella fo Bethan yn cofio, ond mae o fatha dipyn bach fatha play scheme, ia? Fel oedden ni'n cael yn ystalwm, ia? Fatha play scheme, lle mae'r plant yn gallu mynd a mae yna weithgareddar i cyfar nhw, lle. Mae llawer iawn o'r cabana yn hysbysu fo yn deud beth sy'n digwydd bob diwrnod. O, reit, oce. Felly, ti'n gallu mynd ar safle Facebook. A dipio mewn ag allan, ia? Ie. Mae'n dda. Ond dwi'n gwybod, os ti'n gwybod yr ateb i hyn, Bethan, ydy y cynnig gofal plant wedyn yn gweithio yn ystod y gwyliau hefyd? Yndi, mae o. Dwi'n meddwl gen ti'n 13 wythnos o wyliau ysgol a mae o'n rhedeg, mae'r cynnig yna ar gael am 9, dwi'n meddwl. So ti'n dewis cyfnodau. Ella adolyg sa'ch ddim yn meddwl clwb gwyliau i'r plant rili, fel arall, mae yna bethau ar gael. Mae hynna mor ddefnyddiol, dydy, mae hynna'n wych i ddweud y gwir. Sut ydw i fel mam i bedwar yn gweld y gwahaniaeth pen oedd, enghraifft, mae'r hynna'n 19, a toen am gymaint oedd yr peth 20 awr gofal a hyn oriau o ofal yn ystod gwyliau, ddim ar gael at y gynnu tra mae'r fenga yn 4, ac o'n i'n gweld y gwahaniaeth ar enghraifft ar ôl 2 awr o addysg feithrin yn yr ysgol a ballu. Mor ddefnyddiol ydi o, mor wych ydi o, mewn ffordd de. Wedi rieni sy'n gweithio, da? Ie, dyna, o'n i'n mynd i ofyn efo'r rhieni'n gweithio trwy ystalwm, a pan oedd y plant gyda fi, rili, o'n i'n methu mynd â nhw i cylch meithrin, 2 awr bob dydd oedd o, o'n i'n methu, swn i gallu gollwng nhw, ond swn i wedi methu gadael yn waith da'i nôl nhw iawn 2 awr. Wedyn, mae hwnna i gyd i weld wedi newid yn sylweddol yn y blynyddoedd dwytha yma, a'r myndiadau'n datblygu. Yndi, a mae'r meithrin feidd yn gallu mynd i nôl nhw hefyd, gallu mynd i nôl nhw tydi'r cylch, ddyn ni fod yr adeilad ddim, ddyn ni fod y cylch ddim tu fewn i'r ysgol, bod o draws riard ne. Mae nhw'n gallu mynd i nôl nhw, dydy ei tywys nhw nôl i'r cylch. Mae hwnna'n bwynt arall, dydy, maen nhw'n cydweithio'n arbennig o dda rhwng cylch ag ysgol. Mae yna berthynas yna, mae'r plant yn dod o'r ysgol i'r cylch, mae'r plant sy'n cylch yn gyfarwydd ar ysgol, a mae hwnna hefyd yn helpu pe maen nhw yn symud o un lle i llall. Mae'r perthynas yna'n barod, so does am newid mawr pe mae plant yn mynd o addysg meithrin cylch eisiau mynd i dosbarth meithrin, maen nhw wedi arfer yn barod, maen nhw'n gwybod amdan yr ysgol, achos mae lleoliadau yma yn aml iawn yn yr ysgolion, neu reit wrth ochr neu ar dir yr ysgol. A dwi'n meddwl bod y berthynas yna'n datblygu'n arbennig o dda yn yr Ynys hefyd. Ti'n gwybod be arall hefyd, Jackie? Dwi'n gwybod os da chi'n cytuno, da, ydy. Achos bod ni, wan, mae'na dîm ohona ni, wan, da ni'n mynd o gwmpas y cylchoedd. So job ni ydy sicrhau bod ansawdd a safon y lleoliadau yma yn dda, de. Dydy o ddim fel oedd i o stalwm lle plant yn mynd i cylch yn just cael, mynd i chwarae. Mae ofynion, does? Mae estyn, mae ag cry. Na i stopio chdi fyna, Nerys, i egluro i bobl, be di estyn i gychwyn efo? Estyn, reit, neu iestyn fel da ni'n galw fo weithiau. Mae estyn dod allan i gylchoedd meithrin ac maen nhw'n arolygu y gwasanaeth a safona a lle mae'r plant arni, y ddarpariaeth. Ac chybod be, dwi'n meddwl bod lot o bobl yn sylweddoli mae cylch meithrin yn cael arolwg estyn fel ysgol. Union fel ysgol. So, da chi'n bod pan mae'na panics mawr, pan mae ysgolion, maen nhw'n cael arolwg. A mae cylch meithrin yn mynd drwy'r union rhan broses. A peth ydy, yr unig bobl sydd yna i gefnogi cylch meithrin ydy ni a'r pwyllgor, basically. Mewn ysgol, mae gen ti'r pennaeth, gen ti'r staff dysgu, gen ti'r staff ategol, gen ti dy gymorthyddion, mae gen ti dy lywodraethwyr. Mae o'n fwy o gymuned mewn ysgol, dydy. Mae yna lot mwy o bobl. Ond mewn cylch meithrin fel arfer, mae gen ti 2 neu 3 aelod o staff, pwyllgor, ni, a pa bynnag carfan am barel maen nhw'n dod o dan. So, asiant mudiad meithrin neu Early Years Wales, ti'n gwybod? So, ond mae'r disgwyliadau mor uchel ar y cylchoedd meithrin, da. Dydy o ddim yn rwla fatha ffwrra hyll, da. Mae'n gwricwlwm hefyd, does? Mae'n gwricwlwm ar y we ei ddilyn. Maen nhw'n gorfod dilyn, da. Mae'n gwricwlwm arbennig ar gyfer lleoliadau. Mae hwnna'n newydd ys mis Medi.
Maen nhw'n gorfod tracio cynnydd plant, maen nhw'n gorfod asesu plant, fatha lle maen nhw arni pan maen nhw'n cychwyn, lle maen nhw arni pan maen nhw'n gorffan efo nhw. So mae'r gofynion yn uchel iawn ar yr aunties sy'n gweithio mewn cylch feithrin. Ti'n gwybod beth? Fantastig, tydyn, maen nhw wych. Yndi, ma nhw. Fel rhiant felly, ti'n cael gofyn sy'n mae'r plentyn yn neud, ti'n cael gweld, a dyn nhw'n cadw cofnod ohono fo ac yn gallu rhannu fo Mae chdi gen fatha bob noson rhieni. plentyn daith dysgu, sef fatha, sa chi'n deud scrapbook ystalwm, a maen nhw'n cael y taith dysgu neu ddangos lle maen nhw'n cychwyn a sut maen nhw'n mynd ar eu taith yn cylch. Mae'r taith dysgu na'n danos bob profiad mae'r plentyn yn gael. A wedyn mae'r rhiant gallu gweld hwnna pa bryd bynnag maen nhw isio, ond hefyd maen nhw'n cael hwnna diwedd y flwyddyn fel tystiolaeth o bob dim mae'r plant wedi profi, a mae hwnna yn arbennig achos mae'n danos datblygiad y plentyn, de. A maen nhw'n cael mewnbwn iddo fod ydy, Jackie, mae rhieni, da ni'n gofyn i rhieni llenwi ffurflen yn y taflen ser, da ni'n galw fo, cyn i'r plentyn gychwyn yn y lleoliad sy'n delfrydol, fel bod ymarferwyr efo darlun o be mae'r plentyn yn licio. A o'ch chi sôn gyna am y trosglwyddo o'r ysgol i cylch, ond mae'r trosglwyddo o adra i cylch, mae o mor bwysig, achos hwn probably ydy tro cynta mae Johnny bach di gadael mam, a mae hwnna'n huge yn bywyd plentyn bach, dydy, ti'n gwybod, a mae o'n masif i mam hefyd, so da ni gyd yn fama yma, a dwi'n gwybod sut o'n i'n teimlo pan oedd hogia fi mynd i cylch, o'n i'n meddwl bod i ddiwedd byd, bod nhw'n mynd a gadael fi'n babis fi'n mynd, a bod fi'n gadael nhw fo'r bobl o'n i'n nabod ma. Hollol. Hollol. So be da ni'n trio wneud ydy adeiladu perthynas efo'r cylch a'r rhieni a'r teulu, nain a taid a bow, cyn iddi plentyn bach mae gychwyn yn cylch, Achos mae hwnna mor bwysig, achos ar ddiwedd y dydd, plant ydi cwsmeriaid ni fel tîm Blynyddoedd Cynnar, Nhw ydi cwsmeriaid ni, ac os nad ydyn ni'n gallu sicrhau bod plant ni'n hapus ar yr Ynys a mynd yn ei bywyd bob dydd, wel, mae di canu yn ni'n di. Ti'n gwybod be hefyd, Nerys? Dwi'n meddwl bod o'n braf i rieni wybod na dim mini ysgol ydy cylch. Mae cylchoedd di newid gymaint dros y blynyddoedd dwytha. Da ni'n dilyn trwy y plentyn, sef gadael y plentyn neud dewisiadau ar oedolion yn cefnogi a datblygu sgiliau. Ac i fi fel mam, dwi'n meddwl bod hynna'n bwysig. Dwi'n gweld y lleoliadau yma, dwi'n meddwl, waw, mae hwnna'n debyg i... Mae'n adlewyrchu adra, mae yna soffa, mae yna lefydd cysurus, a mae'r plant ma'n cael mynd o un lle llall i ddewis be maen nhw eisiau gwneud o dan cefnogaeth o dolyn i ddatblygu sgiliau. Dydy o ddim fatha ysgol bach lle maen nhw'n gorfod dod i ista, maen nhw'n gorfod dod i wneud, achos dydy'r plant yma'n barod oed yma na di. Na. A ti'n bod fatha da ni gweld ar y cyfryngau cymdeithasol, be maen nhw'n dweud yn Saesneg, it's not a watered down version of school, Dim dyna da ni isio yn y lleoliadau yna. So da ni wedi gweithio mor galad yn y blynyddoedd dwytha yma, just i gael y trosglwyddo o'r adra i'r cylch, bod o ddim fatha, bod nhw'n mynd i'r ysgol, bod nhw fatha home from home. Mae'n bwysig, dyna dydi? da ni isio. Da ni isio nhw, mae o, a pan da ni gweld y plant yn mynd i fewn i'r llefydd yma rwan, a maen nhw'n gweld, mae gen nhw lestri go iawn yna does, mae gen nhw, da ni'n mynd ar ôl y pethau go iawn yma, A dyna maen nhw'n cael adra, be da ni'n neud ydy adeiladu'r y profiadau maen nhw'n cael adra, Bendant. Mae nifer o gylchoedd hefo'r tudalen rhannu beth sy'n digwydd ar tudalen Facebook neu unrhyw gyfryngau cymdeithasol i dy gwir. Fel rhiant o'n i wrth y modd cael lluniau ar CISO, cael, da chi yn eich gwaith a da chi'n gweld llun be mae'r plant yn neud a gallu rhyw rawddeg o dan efo, a mae hwnnw wedyn yn gyswll ffantastig efo rieni hefyd. Be mae yna rei lleoliadau wedi wneud ar yr Ynys ydy cychwyn rhyw fath o llyfrgell fenthyg. Felly mae yna lyfrgell bach tu allan i'r drws ffrynt yr lleoliad. A wedyn mae yna gasgliad o lyfrau, ella mewn rhyw gas, suitcase, neu mewn rhyw fasgiad. A wedyn mae'r rhiant, neu nain, neu'r childminder, hefo'r plentyn, yn cael dewis y llyfr. A wedyn mae nhw'n arwyddo i ddeud pa lyfr maen nhw wedi gymryd ac yn dychwelyd o, ella mewn wsos neu beth efnos. Mae jyst yn rhoi cyfla bach. Wrth gwrs ydi bob rhiant wedi mynd i'r llyfrgell
Ac felly mae hwnnw rhyw gyswllt bach fel bod rhi plant yn gallu mynd â llyfr adra, achos sydd i pob cartra ddim hefo lot fawr o lyfrau. A mae yna ambell i leoliad wedi cychwyn sach stori. So nhw'n gallu mynd â plentyn yn gallu mynd â sach stori adra fo nhw. Felly, enghraifft, ella bod yna lyfr Anwyl Sŵ neu'r Tri Mochyn Bach, ac ella yn y sach mae yna foch bach, anifeiliad bach, i gyd fynd efo'r stori fel fod y rhiant neu nain a taid neu'r childminder yn gallu cael amser llyfr arbennig hefo'r plentyn. Ond mae hynna yn adlewyrchiad hefyd o'r gwaith calad sy'n mynd ymlaen ar yr Ynys i ddatblygu dwyieithrwydd. Ac mae Ynys Môn efo nifer iawn o syniadau gwych yn cychwyn yn y lleoliadau Blynyddoedd Cynnar i ddatblygu dwyieithrwydd. So, da ni wedi dechrau wan efo'r prosiect Taith I Saith, a mae hwnna wedi cychwyn wan efo criw peilot. So, be da ni'n anelu am ydy bod efo'r miliwn o siaradwyr Cymraeg ma. So, be da ni wedi gwneud ydy cychwyn cynllun peilot, lle gyda ni, pa faint o leoliadau, gyda ni 12 o leoliadau? Dwi'n cofio. 12 o leoliadau. Ia, efo dechrau'n 10 hefyd. Gynnwys dechrau'n 10, da. Bod nhw gyda nhw restr criteria lle o fatha gwobr efydd a sut maen nhw'n cyrraedd y gwobr efydd maen nhw'n gorfod defnyddio Macaton, chyfo Mr Tumble, defnyddio arwyddo syml efo plant, bob dydd, efo bob plentyn, bob plentyn efo mynediad i Macaton, bod nhw'n canu. Mae hwnna'n target dydy dros yr Ynys i gyd, dydy, bod y cylcham yn defnyddio Macaton, a bod pobl ddim yn meddwl am Macaton fatha just arwyddo, achos mae Macaton, chdi'n gallu deud well na fi, Gwen, mae Macaton yn datblygu sgiliau iaith, dydy, a mae hwnna'n bwysig iawn yn cylchanu, dydy. O, yndi, mae Macaton yn cyd-fynd efo'r iaith, mae BSL wrth gwrs yn ffantastig, ond mae yr unig gwahaniaeth, wel, mae nifer o wahaniaethau, ond mae efo BSL yr enghraifft, ddeudan ni bod rhywun yn deud, dwi'n mynd i'n waith, fysa rhywun yn ddeudio mewn trefn gwahanol, achos mae BSL yn ffantastig ac yn iaith yn efo ei hun, enghraifft, fysa chi'n deud yn BSL gwaith, dwi'n mynd, ac yn arwyddo, yr arwyddion y gyd fynd â hynny. Y gwahaniaeth fo Macaton ydy, fysa chi'n deud dwi'n mynd i waith, ac yn gwneud yr arwyddion y gyd fynd efo hynny. Felly mae yna rei plant, ella bod nhw'n rhy swyl i ofyn am toilet neu problem lleferydd a ballu, a mae chdig bach o Macaton y ddefnyddiol, eisiau fewn i yn lleoliad yn Ynys Môn, ac tro cyntaf ni rioed fynd yno. Ac dyma na, oedden nhw wrthi'n cael ei ffrwyth wrth y bwrdd, a dyma un plentyn yn deud, da ni yn cael ffrwyth, medda fo, ac dyma fo'n gwneud yr arwydd Macaton hefo'i law, ac o'n i, waw, da chi'n gwneud Macaton yn y lleoliad yma, medda fi, wrth yr arweinydd. Na, Dan, mae'r hogyn bach yma, da ni'n ei chydig, ond mae'r hogyn bach yma wedi cael yr arwydd yno, oddi wrth Mr Tumble. Felly, wrth gwrs, yr hogyn yn gallu deud ffrwyth, ond ydi o wych os fysa rhyw blentyn sy'n bach i swyl i siarad, neu bod mae'n helpu datblygu dwyieithrwydd hefyd, tydi, defnyddio chdi bach o Macaton, nedig ar ôl Covid, mae lot o rieni'n poeni fod i plant nhw wedi colli allan ar ôl y pandemig. Nathon ni sylwi yn do, Nerys a Jackie, fod ar ôl y pandemig, fod na lot o gylchoedd yn deud, nhw ddistaw, dyn nhw'n siarad llawer efo rei plant, ond mae hynny, mae'n lot di dod dros hynny rwan, drwy gael mynd i'r lleoliadau lle maen nhw'n cael eu trochi mewn iaith drwy chwarae a'r staff yn modelu drwy'r adag. Mae'r staff yn ffantastig, maen nhw'n ista fo'r plant ac yn chwarae fo nhw. Maen nhw ar lawr efo'r plant, dydy Gwen. Ac yn gwisgo i fyny, yn ista mewn bwcad. Ia. Yn ista'n ganol y tywod efo'r plant. Gen ni un llun does o un ymarferwr mewn cylchweithrin. Mae hi'n ista mewn bocs efo colander ar ei ffen. A mae yna hogan bach yn sbio ni, a mae'r ddwy yn nhw'n cael chat da. A mae o just yn lyflu, cos dyna di'r gwahaniaeth. Da ni wedi mynd totally off track fan hyn wan, sori Genod, dwi wedi mynd off ar tangent arall. Ond mae just gymaint o bethau da mynd ymlaen y cylchoedd. Ac ers i ni symud ymlaen wan i'r Cwricwlwm i Gymru sydd wedi dod allan mis Medi, ers i ni ddechrau gweithio ar hwnna, post-Covid lle, be dwi'n weld ydy, bob tro dwi'n mynd i fewn i gylch wan, dydy staff ddim yn staff bwr yn gwneud gwaith papur i ddechrau ni. Mae'r staff ar lawr hefo'r plant, a dwi'n gweld perthynas
rhwng staff lleoliadau a'r plant, da, lot agosach rwan nag fuodd o cyn y pandemig ynda. Achos maen nhw just efo'r plant. A mae o just yn blesar i weld y rhyngweithio a'r siarad a'r perthynas mor agos sydd ganddyn nhw efo'r plant bach yn y gylchoedd da. Dwi'n teimlo bod y plant lot fwy hyderus ac annibynnol hefyd, achos dyn nhw'n teimlo, mae rai fi staf yma, ta mae anti'n deud dwi'n gael symud. Maen nhw'n symud, maen nhw'n mynd o un lle llall, mae gen nhw'n lais, does. Maen nhw'n gael deud, na, dwi isio mynd i fwncw. A wedyn, mae lot o, neu di ddod efo fi chwarae. Da ni'n cael y profiad yna pryd da ni'n wedi cylchred yda, mae plant yn barod i adael ni ymuno yn y chwarae, ond hefyd maen nhw'n barod i dditha ni, na, dwi'n eisiau chdi heddiw, dwi'n eisiau chwarae ben fy hun. A mae hwnna'n rhan bwysig o ddatblygiad plentyn, dydy. Dyna, o'n i'n mynd i ofyn i chi, sa chi'n deud wrth rhieni, 2 awr y dydd hyn yn de, mae ella dipyn bach o drafod i chi gyrraedd na, mynd i nôl nhw dibynnu'r wrap around ma, sdi, yr cylch yn cynnig wbath fatha gofal ychwanegol. Be di'r gwerth i'r plentyn bach na a'r rhieni iddo fo gael y 2 awr bob dydd na felly? Da chi wedi sôn am bod o'n annibynnol, bod gan efo lais ei hun, cyfle i chwarae fi gyfoedion. Pa fath o bethau eraill sa chi licio? Fysa chi yn weld, a sut mae'r plentyn a pan mae'n cychwyn ysgol wedyn? Diolch gwneud gwahaniaeth mawr? Dwi'n meddwl bod o'n amhrisiadwy, sti Bethan, i blentyn fynd i cylch. Achos, fel o'n i'n sôn gynnau, mae'r gadael mam yn beth mawr, dydy. Os fel athrawon, pan oedden ni'n dysgu, oedd diwrnod cyntaf yn ysgol yn horrendous. Achos oedd pob yn crio, achos oedd rei o'r plant sy'n wedi cael y profiad o fynd i cylch, da. Mae'n magu gwydnwch yn y plant yma, dydy. Maen nhw'n barod i adael mam. A mae 2 awr yn ddigon bron i blant oed yna o addysg, dydy. Ac wedyn mae'r gofal wedyn, wrth gwrs, maen nhw dal yn cael yr hwyl a'r staff, ond bod maen nhw wedi blino ar ôl chydig bach. Ond oeddech chdi'n deud Nerys am blant yn crio yn dechrau un, falle, ond o'n i mewn lleoliad ddoe, ac o'n y hogyn bach 2 yn crio. O beth sy'n amser mynd adra, oedden nhw siaros yn gylch. A mae hwnna'n digwydd lot, Bethan, da ni'n gweld hynna lot, plant bach yn crio ddim eisiau mynd adra, da. So mae hwnna'n testament, dydy, i pa mor... Mae hynna fendigedig. Yndi. A dim ond rhywun eisiau gweld rhywun yn plant bach yn crio, ond y ffaith bod nhw eisiau aros yna. Ia, a maen nhw'n gwneud, mae'r elfen cymdeithasol a'r lles yn anfarth, de. Maen nhw'n dechrau gwneud ffrindiau, dydy, ac yn aml iawn, y ffrindiau, wel dwi'n siarad am fi'n hun rwan a dwi'n hen, ond y ffrindiau sydd gen i rwan ydy'r ffrindiau ni efo yn ysgol feithrin, de. Da ni wedi mynd trwy'n bywyd efo'n gilydd, a da ni gyd wedi mynd off ar tangent, ond da ni gyd wedi dod yn ôl, a da ni gyd dal yn ffrindiau, da. So mae o'n special, dydy. A maen nhw'n dechrau adeiladu perthnasau efo'u cyfoedion, dydy. Weithiau, da ni'n deud hyn lot, diolch yn chwarae fo neb. Yr atab i hynny, diolch yn barod, ie. Mae yna, dydy, mae yna'n clywed ac yn gweld y plant eraill. Ia. Dyna sydd dda fo lleoliadau ni, de. Mae'r hawl gynnyn nhw i symud ymlaen ar lefel nhw hunan. Os dyn nhw'n barod, mae yna rhywun yna'n barod i gefnogi, mae yna rhywun yn barod i symud nhw'n i blaena. A dwi'n teimlo efo lleoliadau ni a ffordd ni wedi symud ymlaen efo addysg cynnar sydd gyda ni ar yr Ynys, de, bod maen nhw'n dysgu mewn ffordd sneaky, ga i ddeud. Dyn nhw'n gwybod bod nhw'n datblygu sgiliau. Maen nhw'n meddwl bod nhw yn chwarae, maen nhw'n mynd at anti, maen nhw'n cael gwneud hyn, maen nhw'n gwneud llall. Ond mae'r faint o sgiliau maen nhw'n gael yn... mae'n ddiwedd. Mae'n edrych rhywun ar tu allan bod nhw mond yn chwarae ac yn cael dewis beth maen nhw eisiau gwneud. Ond mewn gwirionedd, mae yna lot fawr o waith meddwl di mynd i mewn i bob ardal. Mae yna chydig bach o ddatblygu rhifedd, enghraifft, y clorian yn y tŷ bach twts, yn yr ardal gartra, neu mae yna offer ysgrifennu yn yr swyddfa bost, ac beth bynnag sydd yn yr ardaloedd. Dydy'r staff ddim di meddwl, na ni gael swyddfa bost rwan, na ni gael siop torri gwallt, wel, heb sisyrna, wrth gwrs. Maen nhw chwarae teg i'r staff, maen nhw'n gorfod edrych drwy'r taflenni ser oedden ni'n drafod cynt, a maen nhw'n gorfod, maen nhw'n edrych yn ofalus trwy ddefo, ac eich mam di deud, Osian, er enghraifft, yn licio Paw Patrol ac yn licio
anifiliad y fferm, ac felly mae staff y lleoliad yn meddwl yn ofalus wedyn, be fysa'n apelio i osian ac i'r mwyafrif o blant ac yn mynd trwy'r rhestr ymel, na ni ella neu siop ffarm i gyd fynd efo y thema anifiliad y ffarm. Felly maen nhw'n newid ac yn addasu i neu siŵr fod y darpariaeth yn ddelfrydol ac yn addas i'r plentyn. Mae yna feddwl does sy'n ôl i bob dim sydd yn y Da ni cylch. lwcus rhan staff hefyd ydan. Mae gennym ni staff arbennig ar yr Ynys dwi'n teimlo de. Da ni lwcus iawn o staff gylchoedd. A maen nhw'n barod ofnadwy gymryd cyngor, maen nhw mor barod i gymryd cyngor gen ni yndi. Ti'n gwybod, mae o just yn... pan ti'n cerdded i fewn i cylch, does am un rhy fath, nag os? Does am un cylch rhy fath. Na, Pob o wahanol. A dwi'n meddwl hefyd bod ni fel tîm wedi rhoi y rhyddid i'r lleoliadau i ddatblygu yn ei ffordd unigryw do. Ti'n gwybod, mae'r plant yn cael profiadau arbennig yn bob cylch. A mae'r defnydd o tu allan wedi dod yn fwy bwysig wan, dydy. Bod nhw'n edrych ar natur a chdi di'r dynas tu allan, Jackie, ti'n gwybod? Wel, dwi'n ni am hynna, ond mae'n bwysig dydy, bod plentyn yn cael cyfle i ddysgu tu fewn a dysgu tu allan, a bod o ddim ar wahân, de. Bod yr un profiadau'n gallu cyflwyno tu allan neu tu fewn, bod nhw'n meddwl, mae rhaid i ni fynd i fewn i wneud hyn, mae rhaid i ni fod allan. Mae rhai plan bach yn licio fod allan am i 2 awr. A wedyn, mae'r ymarferwyr sgynna ni dydy, yn arbennig o feddwl, oce, mae'r plentyn yma licio bod tu allan, sut dwi'n datblygu sgiliau. Be dwi'n rhoi tu allan i'r plentyn bach yma? A mae ardaloedd tu allan sydd ar yr Ynys. Maen nhw'n fendigedig, dydy. A pen ti'n sbïo ar ardal tu allan, a weithiau fyddai'n sefyll yn canol, de, a fyddai'n sbïo o amgylch i weld beth sy'n yna, a dwi'n meddwl fyddai'n, waw, fedra i wneud rhywbeth dwi eisiau fyma. Fedra i ddringo, fedra i beintio, fedra i cymysgu mwd, fedra i chwarae fel loris. Mae'r profiadau tu allan yn arbennig ac yn lwcus iawn ar yr Ynys. Maen nhw wedi cael dillad addas ar gyfer mynd allan hefyd. Felly, os am un plentyn bach yn mynd i rynnu tu allan, achos sa'n ni byth yn gwneud hynna nesaf. Maen nhw fo'r dewis sy'n mynd i fewn, dydy. Os dyn nhw eisiau mynd i fewn, mae'r drws ar agor. Maen nhw'n cael dewis. Ond mae'r dillad gyda nhw hefyd i fod allan ac i fwynhau, de. Dyna sy'n bwysig, de. A hefyd, dwi'n meddwl bod o'n bwysig nodi fama hefyd, y rheswm, da ni yn mynd ar y tu allan a datblygu sgiliau corfforol mawr yma ydy. Achos os na ti'n cael datblygu dy gyhyra mawr, de, dechrau fod y sgwydda, wedyn lawr i dy benelyn, i dy arddwn, i dy law. Di plan bach ma ddim yn mynd i fod yn barod i istath bwrdd i sgwennu, de. Mae o'n mor bwysig fod nhw'n cael cyfle i fod yn gorfforol. Mae gen bob lleoliad ardal corfforol tu mewn rwan. Mae hwnna'n beth newydd, doedd hwnna ddim yn bodoli o blaen. Lle mae nhw'n cael mynd i fod y rough and tumble mas liciwch chi. Wrth gwrs, mae yna rheola, a maen nhw'n gwybod beth yw'r rheola, a maen nhw'n dilyn y rheola. Ond bod nhw'n cael bod yn... dwi'n mynd i ddefnyddio gair Saesneg wan, bod nhw'n cael bod yn expressive yn gorfforol, ia? Fel bod nhw'n cael datblygu i sgiliau a'i cyhyra, achos weithiau da ni yn dod ar draws rhai oedolion yn dweud, wel, pam da chi'n ei hynna? Be di pwynt hynna, lle pam? Maen nhw fod wrth bwrdd, maen nhw fod yn istath bwrdd, maen nhw fod yn hyn. Na, achos job ni ydy cael y plan bach ma'n barod i fod i allu ista wrth bwrdd. Pam mae'r amser pam mae nhw'n barod, ia? Ie. Dim pam mae Mrs Jones yn dweud, ond pam mae nhw'n barod. Ac ella bod y ffordd da ni'n meddwl dipyn bach yn wahanol, achos bod da ni'n ganol hyn bob dydd, ydyn. Ti'n gwybod be, Nerys, dwi'n clywed pe ti'n deud o fanna, de. Ti'n gwybod, it's stage, not age. A faint dwi wedi clywed hwnna ar hyd, fatha y blynyddoedd dwi wedi bod yn dysgu, ond rwan dwi'n teimlo, dwi'n dallt, ie? Dwi'n dallt. Dydy'r plan bach ma ddim yn barod. Maen nhw fod allan, maen nhw fod yn dringo, maen nhw fod i neidio, maen nhw fod i gael peintio fo pethau mawr. A maen nhw'n dysgu drwy neu hynny, dydy. Maen nhw'n gallu dysgu cyfri drwy neidio, maen nhw'n gallu cymysgu, datblygu iaith drwy beintio. Ond da chi'n gwybod be? Dwi'n gwybod nes bod yn siarad am Ynys Môn, de. Ond, da chi'n gwybod yn Ffynland, lle maen nhw'n deud na fanna di'r addysg, lle addysg gorau yn y byd, te.
Yndi, dyn nhw'n gychwyn ysgol addysg ffurfiol tan saith, ond os di'r rhieni eisiau mynd i gwaith pe maen nhw'n fabus, maen nhw'n gorfod cael eu gwarchod. Ac yn ôl be mae Ffynland yn gredu, mae'r lle gwarchod yn yr oed blynyddoedd cynnar yn fod yn rwla cartrefol, lle clud, lle mae yna soffa, lle mae yna mor debyg a bosib i amgylchedd cartra, o dyna mae pe dwi'n cerdded i mewn i gylchoedd meithrin yn Ynys Môn. Dyna da chi weld, da chi yn gweld ardal glud, soffa, boed o'n soffa sa chi'n cael mewn lounge os ydy'r lleoliad y ddigon mawr, neu os ydy o'n soffa llai, mae'r holl pobl sy'n cael gwerthu bethau addysg rwan, fatha Hope a TTS yn gwerthu bethau bach soffas bach glud, rugs a y planhigion gwyrdd yma, a ba llun mae rhyw ganwyll bateri, lle mae blentyn, os ydi o'm isio adeiladu, os ydi o'm isio peintio, mae'n gallu mynd ar y soffa hefo llyfr, a bod blancad, bod na ddefnyddiau, blancad, ia, bod na ddefnyddiau gwahanol yna. A da chi'n gwybod beth? Dwi'n gwybod yn un lle yn Caergybi, lle dwi'n bod tro'n gorfod tynnu, dwi'n gorfod, ond dwi'n gwneud o gwrteisi, dwi'n tynnu sgidio wrth y drws, achos mae'r plant i gyd mewn slipas yna. Maen nhw'n dod â'i slipas. Felly, dyn nhw'n eisiau dod yn bwt mawr, Jack a Joke fi ar hyd y lle, i ddrysu hynna de. Ti'n goffa fi wan. Eisiau fewn i un cylch, a oedd gynnyn nhw y gadar esmwydd a'r pwffi ar gyfer plant, ond wedi osod fatha stafell rhyw, a hogyn bach fan eistedd i draed i fyny. A be oedd gynnyn fan i law de, oedd menu Chinese. A dyma fod e, reit Chinese heddiw, be da chi isio? A wedyn oedd o'n sbio ar y sgwennu ar y fwydlen lle, a falle. Ac yn ymwneud, ia, ond oedd hwnna'n bart o datblygu sgiliau darllen, sgiliau cymdeithasol, a falle. A nath o'n symud oedd i draed o fyny, remote control yn ei law, yn smelio. Ac oedd o'n just yn siarad efo pawb ac yn gyrru. Ond ella dod â profiad adra i fewn, de. A mae hynna'n dod â beth blwyddyn newydd Tsieineaidd i fyd y plant mewn ffordd sydd maen nhw'n gallu perthnasu hefo, gallu relatio hefo, sydd dweud o'n wir, dim just stori ac decorations yma cacw. Fatha oedden ni sôn gyna, oedden ni'n poeni'n ofnadwy y post-Covid, lle bod plant, oedden nhw wedi cael cymdeithasu, oedden nhw wedi cael siarad efo'u cyfoedion a falle. Ond be dwi weld rwan, efo amser yn mynd heibio, dwi'n gwybod os da chi'n cytuno, ond dwi'n gweld plant bach ni lot mwy cymdeithasol, Maen nhw mor barod i ddod ata ni'n de, am sgwrs, a maen nhw isio, maen nhw'n gweld ni'n cerad drwy drws, a maen nhw'n dweud, tyd wan, tyd Nerys, achos Nerys maen nhw'n galw fi, dwi'n licio nhw'n galw fi aunty, os maen nhw ddim yn hen. So, maen nhw'n galw fi Nerys, so maen nhw'n dweud, Nerys, ti di chwarae fo efo fi, a wedyn dwi'n mynd, a mae o just, maen nhw mor chatty de, da ni'n cael, mae'r sgyrsia ti'n cael efo nhw, maen nhw'n, waw, maen nhw'n amazing, a maen nhw mor anwyl. So, da ni mor lwcus i gael bod yn gweithio o'r plan bach yma fel un bob dydd. De. Dwi'n meddwl bod hwnna'n danos hefyd, de, faint mae'r oedolion yn y lleoliad yn ymuno ni chwarae nhw. Dydyn nhw'n meddwl amdan yr oedolion yn y lleoliadau fatha, aunty neu mis neu, maen nhw'n ffrindiau dydy, maen nhw'n rhan o'r... Mae'n fatha teulu dydy, dyna dio de. Oedden, maen nhw'n gweld ni'n mynd i fewn, a wedyn da ni'n cael ymuno o'r teulu, a mae'n jyst le braf dydy, dyna dwi'n teimlo. Ynddi, mae o le braf de. Ofyn i chi Gerard, mae'r staff, da chi wedi sôn amdan, maen nhw yn magu hyder yn beth maen nhw'n neud, ond mae hefyd eisiau newid y ffordd maen nhw'n darparu'r gofal, mae'n siŵr oes yw'r cwricwlwm newydd. Ydy'r Cyngor Sir yn darparu hyfforddiant a pa fath o hyfforddiant maen nhw'n darparu'r sector yma? Da ni'n darparu lot o hyfforddiant Bethan. A wedi gyda, yn ystod amser y pandemig, dwi'n meddwl oedden nhw yn hyfforddiant sydd out. Oedd o just un peth ar ôl llall. Ond be da ni wedi bod yn neud o'n yn y 2-3 blynedd dwytha, wedi bod yn meddwl yn ofalus beth i'r hyfforddiant da ni roed ymlaen i lleoliadau ni. Achos dydy byd addysg ddim yn aros yn llonydd, mae pethau newid drwy'r amser. Ond be da ni yn neud fel sir ydy adeiladu ar beth sydd gan y lleoliadau'n barod. So da ni rhoi rhaglen hyfforddiant at ei gilydd bob blwyddyn. Fel rheol, maen nhw'n derbyn un hyfforddiant bob hanner tymor, neu bob tymor. Ond mae pethau wedi newid ys y pandemig, really, achos mae Teams wedi dod yn peth mwyaf, mae hwnna mor hawdd, dydy. A hefyd, ers y pandemig eto, di lleoliadau ddim yn licio cau, achos maen nhw'n gwybod bod rhieni a gwarchodwyr maen nhw'n dibynnu arno fo'n de.
maen nhw dibynnu ar y wasanaeth, felly dydy lleoliadau ddim yn licio cau, da ni yn rhoi fel sir yr hawl i leoliad gau am 5 sesiwn i fynychu hyfforddiant. Fatha dy hyfforddiant mewn swydd teachers training chdi lle, ia. Ia, union fel yna lle. Ond be da ni wedi bod yn neud wan, da ni wedi bod yn siarad efo'r staff achos ar ddiwedd y dydd, so da ni'n cefnogi'r staff hefyd ydan. Mae well gen nhw gael hyfforddiant gyda'r nos. Weithiau da ni gofyn iddyn nhw gau, os oes gen ni bethau fatha hyfforddiant ar anghenion dysgu ychwanegol, lle mae'n bwysig bod pawb yna, da ni yn gofyn iddyn nhw gau, i ddod ar hyfforddiant fel la. Ond da ni wedi rhedeg hyfforddiant ar hyn y bryd ar ddatblygiad plentyn, a mae hwnna yn digwydd gyda'r nos. Dwi'n meddwl bod rhieni'n sylweddoli faint o pa mor galad lici di, mae staff cylchoedd yn gweithio, ia. Maen nhw'n committed i'w gwaith, dyna di'r gair. Maen nhw yna i'r plant, da. A maen nhw'n mynd y milltir ychwanegol, i wneud yn siŵr bod y plant ma'n cael y gorau maen nhw'n gael, ti'n gwybod? Ond mae'r lefel hyfforddiant sydd gan yr ymarferwyr yn y lleoliadau yn uchel. Da ni'n gwneud yn siŵr bod nhw'n cael hyfforddiant o safon, ia. Da ni'n prynu pobl proffesiynol i fewn, arbenigwyr yn eu meysydd, a maen nhw'n lwcus iawn, da. Da ni'n elwa, a maen nhw'n elwa hefyd, ti'n gwybod? Be dwi wedi rhyfeddu ydy y gwybodaeth nhw yn dilyn hyfforddiant o falle sy'n mor eang amdan os oes a concern amdan blentyn anghenion dysgu ychwanegol, bod os dyn nhw, maen nhw'n gallu adnabod, ond da ni'n poeni am y plentyn yma, neu mae mam yn deud bod ti'n poeni am y plentyn yma. Maen nhw mor approachable i fedru siarad hefo rhiant, os di ryw rhiant efo rhyw concern, iddyn nhw fynd i siarad efo staff yn y lleoliad, ac ella fod y lleoliad wedi dechrau adnabod rhywbeth bach yn barod ac yn falch fod y fam yn mynd i ddeud. Neu ella fel arall ddim, da chi'n gwybod, gael roed enghraifft i chi o un mab o geni sydd rwan yn 15 oed, i'w cofio mynd at Aunty Sara yn y cylch llwn ar pwll a dweud, be da chi'n meddwl sy'n mater o, mae'n hogyn drwg adra, bobl bach, dydy o, mae'n hogyn drwg o gwbl o fama, mae'n angal os oes a bawb fatha Jack, de. Ac da chi'n gwybod, so mae rhywbeth fel felly yn neud i fam deimlo gymaint a busach, bod nhw'n poeni gormod illa, a bod na'n byd i boeni amdan yn diwadd. Mae'r addefwriaeth wan di dwad i ni siŵr fod ni'n cyfarfod anghenion dysgu ychwanegol, ac mae nhw wedi cael gymaint o hyfforddiant, felly mae nhw'n gallu adnabod ac yn gwybod mae nhw fo'r toolbox i wybod be i wneud ac pa gemau i chwarae os ydy blentyn yn ara deg yn siarad, neu yn cael trafod cymysgu fel plant eraill. Mae yna brotocol ac da ni yna'n cefnogi nhw hefyd. Mae hynny'n wych dydy mewn ffordd. Ac o ran anghenion dysgu ychwanegol, da ni'n gallu dechrau'r broses yn fuan. Ac beth sydd yn digwydd os ydyn ni'n adnabod plentyn sydd efo anghenion, da ni'n dechrau'r proses yn cylch, a wedyn mae hwnna wedyn yn trosglwyddo yn naturiol wedyn. Mae'r ysgol wedyn yn cael mynediad i'r un wybodaeth, achos mae gyd ar un system. So mae gyd yn digidol, a mae mam a dad yn cael mynediad iddo fo. Maen nhw'n gallu gweld be mae pawb yn sgwennu am eu plentyn, maen nhw'n gallu gyfrannu. A wedyn pan mae'r plentyn yn gorffan yn y cylch, mae'r wybodaeth yna wedyn yn mynd i'r ysgol. So, mae yna brosesau cadar nhw'n lle, does? Be da chi ddeud, rili, ydy am unrhyw reswm o gwbl, os ti'n poeni, neu jyst eisiau sgwrs, gweld sut mae plentyn datblygu, meddwl am beth, fe dwi wedi gwneud fel rhiant i gefnogi adra, wyt ti'n medru, mae'r pobl ar llawr yn ofnadwy gresawus ac yn mynd i siarad efo chdi a cefnogi chdi fel rhiant ac i chdi fynd atyn nhw ar ryw bwynt. Os ti'n poeni o beth, neu jyst eisiau sgwrs bach, maen nhw yn ar dy gyfer di ar gyfer y plentyn. Yndi, bendant, ti'n gwybod, lot o'r llefydd, ti'n gwybod, mae polisi drws agorad, ia. Sef, ti'n gwybod, da ni yma i chi fel rhieni, a da ni yma i'r plant hefyd, ia. Fel arfer, ti'n gwybod, mae cylch meithrin yn y pentra, yndi. Mae aunties yn byw yn y pentra. So mae o'n gymuned, dydy. Mae o'n gymuned clos, ia. A da ni'n rili hyrwyddo bod yr rhieni yn ran allweddol yn y cylch, ia. Mae rhieni mor bwysig. Mae rhaid ni gael berthynas yna efo rhieni, ti'n gwybod? A dim jyst os ydych chi'n poeni, os dyn nhw'n poeni am eu plant, os oes pethau mynd ymlaen adra, mae'r cylch yn rwla, mae o'n safe haven, de. Ti'n gwybod?
dyna sy'n i'n licio meddwl da, bod o yn rhywle saff i bawb lle. A ti'n gwybod be, mae staff yn broffesiynol hefyd ydy. So, os gen ti broblem neu rhywbeth, ti yn gallu sôn, a mae'r person yn y staff yn gwybod, yn y cylch yn gwybod sydd wedi symud ymlaen, i beidio symud ymlaen, pwy i gysylltu efo. A fatha ti'n deud, fatha, mae nhw fatha teulu, ond maen nhw'n broffesiynol hefyd. Ac oeddech chi'n sôn am gyna fatha, dyda bod arweinydd cylch yn dod a sôn bod nhw yn efo concern. Wel, mae'r concern yna gallu symud ymlaen i fod yn gymorth mawr i'r plentyn, neu mae'n gallu fod yn jyst rhywbeth bach sy'n gallu jyst cael ei dargedu yn cylch, dydy. Mae bob plentyn yn symud ar lefel ei hunan, a dwi'n meddwl bod hynna'n bwysig i nodi hefyd, na dydy bob concern ddim yn mynd i fynd o rhywbeth mawr, lle mae'r plentyn eisiau cymorth eang, jyst rhywbeth bach maen nhw'n gweithio yn y cylch, a mae'r staff yn fwy na tebol i wneud hynny, dydy. A hefyd, fel rhiant i blentyn oedd efo anghenion, neu sydd efo anghenion, peidio cymryd o'n bersonol, achos ar ddiwedd y dydd, da ni yma i helpu, mae jyst meddwl upsetio rhywun. Mae jyst yn, achos mae'n sgwrs anodd yndi. Mae'n sgwrs anodd i ymarferwyr i gael efo rhieni, achos... Ie, so neb eisiau meddwl bod nhw'n beth bod ar ei blant nag oes, ond dim dyna di o'na. Na, ac ar ddiwedd y dydd, mae'r genod yn gweithio efo diddordeba gorau'r plant yn deud, the best interest, ia. Be sy'n bwysig i helpu'r plentyn, da. Ac dwi'n hynod, fedrai'm diolch i cylch meithrin lle ath hogia fi, achos tasa nhw ddim di fflagio y mab, swn i'm di cael yr help ges i efo fo mewn brifysgol wan. So mae o just yn, mae o'n mor allweddol i addysg a datblygu'r plentyn bod y plant yn cael mynediad i addysg a i gylch meithrin yn ifanc, da. Mae'n werth iddo fo, da. Diolch i dechnoleg, maen nhw hefyd yn gallu cysylltu, os di rwy'n ddim rhyw riant yn gweithio, mae lot o'n nhw methu mynd i'r lleoliad o gwbl, dibynnu ar childminders ac ar neinia a teidia, ac felly maen nhw'n gallu, mae nifer o'r lleoliadau Blynyddoedd Cynnar hefo ffôn symudol, so maen nhw'n gallu gyrru e-bost neu gyrru text neu gyrru neges trwy'r siso neu dojo, neges bersonol i'r staff y cylch ac yn gallu cyfathrebu fel yna. Hefyd, efo'r protocol, yr proffil, yda ni fod na concern a bod angen therapydd iaith, mae pawb yn gallu cyfrannu fel udodd Nerys, a mae hwnna'n gyfrinachol, dydy. Mae fendigedig fod therapydd iaith yn gallu deud rwbath bach yn efo. Mae'n neis fod mam yn gallu sgwennu brawddeg bach yn efo, a mae pawb yn gallu gweld be mae naill ar llall di ysgrifennu sydd yn fendigedig mwyn y blentyn, i gyd mwyn y blentyn, de. Gai ddiolch o galon i chi fod yr rhan o sgwrs mae genna. Dwi'n dysgu lot heddiw, a diolch yn fawr i chi'ch tair. Diolch. Diolch. Diolch i chi am wrando ar y gyfres Taith I Saith. Gobeithio bych chi wedi mwynhau gwrando arnom yn trafod a wedi cael budd o'r hyn rydym wedi rannu gyda chi. Diolch i Llywodraeth Cymru am y nawdd i greu y gyfres ac i Aled o'r pod am gynhyrchu. Diolch yn fawr i staff Cyngor Sir Ynys Môn ac ein partneriaid am gymryd rhan. Gallwch tanysgrifo i glywed mwy o penodau lle bynnag rydych yn gwrando ar bodlediad. Cofiwch hoffi'r podlediad a'i rannu gyda pawb rydych yn ei nabod, sydd gyda plant neu yn gweithio ym myd plant. Cofiwch edrych ar wefan Cyngor Sir Ynys Môn o dan pennawd Teulu Môn i gael mwy o bodaeth am agweddau plant a phobl ifanc a chefnogaeth i deuluoedd.